السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí onora bála asón, añár 40 lak Rohingya mozlum koum. Alhamdulillah, añíyo bála así, Allaye añáre bála raikké. Eçé ekkán añí sóbi sóbi dóijji. Arkanor híror cóhid Muhammod Ayaz. Fua ibáre añí dekkílam, añár loi hotábattára hoil. Sórasóri face to face. Fua ibá óilde Kurani háfez. Tarfore zaiyére fua ibár córitro, ideology, ahlak bicí cúndor accíl fua ibár. Aziya maa boin ókkolólla bóliyoré, mozlum koumoré zulumottu basaibálla bóliyoré, Arkanor zominor mazé zaiyóre 2022 salor mazé cóhid ói giyói. Allah añár bái cóhid Muhammod Ayaz, Ayazoré cóhidi morjada dan gorouk. Añár sáte sáte hoitó saiyum, koumor sámnodi zará lid gorér, mozlum koumoré basaibár nam diyóre koumoré bebcá gorér, mozlum koumor ijjotoré basaibó buli hoiyóre koumor sóbiré bebcá gorér, mozlum koumoré Arkanor zomin loi diyum buli hoiyóre duniya agagurar mazé bebcá banijjo gorér, hattá ki cúhada ókkolór sóbi loiyóre duniya agagura bebcá banijjo gorér. E cómosto lidar ókkolóre añí uggúa cóhidor fua óiyoré onoráre añí hoitó sair, onoráttu ki harone iín gorá foredde? Añár mozlum koume onoráre ki goijjíl de? Añár mozlum koume onoráre ki zulum goijjíl de onoráttu e cómosto ham iín gorá foredde? Ehétolla añár 40 lak mozlum koum, e cómosto lidar iín ókkolóre tuáñra cámne ano. Ruáingga kemfor mazé dhako. Itaráre adalotot dhako. Zetodin foijjonto añár Ruáingga nojuwan ókkol, maa boin ókkol, uúnore duniyar cámnoddi aníyoré, uúnore thík nógoró, lidar ókkolór ziín bebcá banijjo asé, gura iínore zetodin foijjonto thík nógoró, onorá etodin foijjonto onorár azadi faiban hondíyan, añárár azadi faiyum hondíyan bicí búl hotá. Ehétolla iínore sinnito gorón. Duniyar mazé nócor gorí don onorá iínore. Aijja uúnor duara e cómosto koum biyari, yaba biyari, koumoré zulum goríya, koumoré jinosaid goríya, uúnor harone sóhi zune koumolla bóliyoré ham goríbolla sinta bábna gorér, eçé berazal fori giyói, uún eçé dhúki nofarér. Ehétolla añí fottóggua tonzimoré ekkán hotá hoiyúm, onorá fottékgán tonzimor mazé ekkán nezam thík gorón. Onorá zette nezam thík ói aibó, incáallah, summa incáallah, aziya ziyán rait óiye, háliya incáallah subeh sadek óibo de, háliya fozor óibo de, incáallah, añárar kolimar zanda uraiyóre, añárar Arkanor zominor mazé aiyóre, Islamor din kayem goríbolla bóliyoré cóhoz gorí dibo Allah taala. Ehétolla mozlumoré onorá ar noboiccón. Onorá mozlumoré ar noboiccón. Añárar koume bicí zulum háiye de koum. Añárar koume bicí zulum háiye de koum. Onoráttu bibinno dece bidece zaga sompotor malik óiyon. Onoráttu honó zaga dece anot zai bandi anor honó ki nái. Zará bortomane lidari gorér, uúnottu honó cópno nái, honó dream nái. Uún cúdu ekkán dream, itarattu kibábe thiañ foicá inkam goríyoré koumoré zulumor bútore dhúkai diyoré tará aram aiyec goríbo. E hotálla añár 40 lak Ruáingaré tuáñra soseton ó. Zotodin foijjonto itarár bútore nezam thík no aiyé, thík no, Kurani ain zotodin foijjonto tonzimor bútore no aiyé, ziyán kayem goríbolla buli Allar dinore beci important, Kuran hádis beci important, iín zotodin foijjonto nizam thík ói no aiyé, etodin foijjonto tuáñra Arkanor zominor mazé jihador moidanor mazé ar no zaiyón. Onora iín thík gorí anon. Zará koumoré besakina goijjé, iúnore adalotot tíya goron. Iúnore fura youth, orenji, student, zun asó, tuáñra iúnore boikot goró. Rohingyar lidar buli hoóre zun agagura, duniya agagura besakina gorér onoráre, añáráre, mozlumoré. Iúnore hagose holome diklar gorí di féla, iún hono koumolla buli faida goijjé de nái. Iún koumoré besakina goijjé de duniya agagura en hoiyóre. Bout zagattú humki aiyér. Wallahul aziz. Ei abas ibá tuáñra bondo gorí no faribá. Koumor bodola loi zaiyum de loi zaiyum, incállah, summa incállah. Zindigilla foijjonto ar bondo gorí no faribá. Zotodin foijjonto Allaye añáre koumor sámnedi cáhadot boron no goré, etodin foijjonto añár abas ibá solat táibo, incállah. E hotálla añár Rohingya nojuwan ókkol, tuáñrar zaga yián beci important. Tuáñrattú ek abas diya foribó, lillahi takbir diyóre tuáñrattú bair ówa foribó. Incállah, la tahzan innallaha ma'ana. Báiyain ókkol, no dhoraiyó, sinta no goijjó, incállah. Allah añárar fúañti asé. Yiánor mazé bilkúl sóhi. Allar Kuranor mazé honódin misá hotá ói no fare. Onora Kuranor onusoron goron, hádisor onusoron goron. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam kibábe Islamore basaiyé, kibábe kaferor birudde jihad goijjé, kibábe munafekor birudde jihad goijjé, yiánore basilon onora. Añí beci aros goríyum, zotodin foijjonto añár koumor lidarir bútore koum biyari lidar ókkol, zun añáráre besi kiniyóre hár duniya agagurattú, iínor mul añári zotodin no faro, etodin foijjonto Arkan faiba de yiánor mazé 1% tó, 0% tó ki nái, biccác nái. E hotálla mul yiánore thík goró agoddí, incállah Kuranor ainore kayem goró, tonzimor bútore nizam thík goró. Uggúa gura fua azi óiye de fuaibá zodi mati zainné de óile fuaibar hotá yó zaga yiánor mazé ki gorá foribó, rosa foribó. Ebábe ekkán nizam thík gorí aiyón onora. Incállah hailla Arkan añára faiyum. Arkan añára bilkúl sóhi yián faiyum de yián. Iínore zetodin foijjonto onora thík no goron, etodin foijjonto Arkan faitan no. Sámne aró bout kissú aiyér. Onorar sámne kurbani diyum de. Añár bafe zendilla gorí onorar koumol, mozlum koumolla zendilla gorí ór kurbani diyé, endilla diyé aiccúm de Rohingya nojuwan ókkol. Yiánore share gorí do agagura. Yián duniya agagura foóñsai do. Duniyare zanai do. Añárar koumor bútottu incállah híro ókkol uçí aibó. Hozorot Umoror moto, Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor moto adorcoban, Hozorot Usman rodiyallahu taala, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur moto, Khaled bin Walidor moto, Salahuddin Aiyubir moto incállah híro ókkol bair goríbo. Báiyain ókkol, yiánore tuáñra zoldittú zoldi duniya agagura share gorí do. Zará YouTube channel ókkol asó, yiánore tuáñra YouTube-ot sári do. Zodi Arkanor zulum ókkolore bondo goríbolla buli óre, zun Arkanor mozlum ókkolore besakina gorér duniyair mazé, iínore zodi tuáñra bondo goríbolla buli sinta bábna gorór de óile, zodi tuáñra zodi munafekor dorozar mazé tíyaiyóre zodi ítarare zodi bol dór de óile, hailla kiyamotor moidanor mazé añára 40 lak Rohingya mozlum koum tuáñrare tíya goró rakíyum, jowabdihi goríyum. Zará YouTube channel ókkol kúllo, tuáñra yiánore nocor gorí do. Fottek uggúa tonzimor fodán ziún asé, únor hanor mazé iín foóñso. Báiyain ókkol, ar boi no táikko. Añí cúdu ekmatro hókor abas didde. Hon ki óibo de yiánor sinta bábna no gorír, ar mozlum koumor gán sinta gorír de. E hotálla onora yar age hodin boiyos ókkol saijjí, eçe kissú mujahed ókkolor nam diyóre zun lidari gorér, únore galali talali gorá giyé. Eddúr fonná foriyóre manúicor hañsé fosno aittar, eddúr fonná foriyóre fuaibá galali kiyólla goijjé. Yiánor mutaallek añí hoitó saidde ki, onora sára zibon guzoijjón YouTube channelor mazé, WhatsAppor mazé, kintu ítarare sáb buli hoi hoiyóre forisoy gorái diyon, únore suzuk beci faiyé. E hotálla buli óre tarár haçaga ziyán asé, yíanor mazé kari moris dhálibolla buli dui tinor galali goijjé dé. Aññí koumor sámnottú maf sair, galali goijjí de yíanolla bóliyoré. Kintu hákikotoré tuáñra tulí dóro koumor sámnoddí. Incálla koumor azadi aibó, koumor hók uçí aibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.